merasa tidak nyaman melihat orang yang sedang batuk tanpa menutup mulut? Atau kamu sendiri pernah mengalami hal tersebut? Nah, kali ini kita akan membahas tentang etika batuk. Apa saja yang penting dalam etika batuk untuk kesehatan bersama? Jadi, bagaimana sih cara batuk yang benar? Pertama, selalu tutup mulut menggunakan tisu atau menutup dengan siku dengan bagian dalam lengan, atau bisa selalu menggunakan masker. Jadi, cara tadi adalah cara yang sangat efektif untuk menjaga kesehatan orang di sekitar kita. Jika kamu batuk, pastikan tisu segera dibuang ke tempat sampah. Dan jangan lupa cuci tangan dengan sabun atau menggunakan hand sanitizer setelahnya. Cara ini akan menghindarkan kita dari penyebaran kuman lebih lanjut. Ingat, kebersihan diri sangat penting dalam melindungi diri kita dan orang lain. Selain itu, jika kamu merasa kurang enak badan atau gejala batuk terus-menerus, segera konsultasikan ke dokter untuk memastikan apakah itu gejala penyakit yang perlu penanganan lebih lanjut. Pertama, tutup mulut dan hidung menggunakan lengan bagian dalam. Kedua, menggunakan masker. Ketiga, menutup mulut dan hidung menggunakan tisu. Keempat, membuang tisu yang sudah digunakan ke tempat sampah. Kelima, cuci tangan menggunakan sabun atau alkohol.